Ah, landlord. Which one landlord dey call me? Hello, landlord. Hello? Come pack your load comot for my house. Landlord, which one be man come pack my load comot for your house? Wetin happen? Wetin I do? Landlord, hello? Hello, landlord. Hello, guy, how far? Tozi, where you dey? Ah, I just dey one area, I dey relax, joor. Okay, gas just explode for house now now. And the problem be say na only your saving box na im come burn to ashes. What? Chai! Na the issue be that o. Every time bad luck, every time bad luck. I no understand wetin dey happen to my life. Na im make me come meet you. Abeg, make you help me check wetin dey happen. Na your stupidity and foolishness na im dey cause your bad luck today. I no understand. How? Wetin I do? Now look here. Dem dey pursue me, dem wan kill me. Abeg, no tell dem, no tell dem say I dey here. Abeg, no wahala, no wahala. Help me. No wahala. Thank you. No wahala. Thank you, my brother. Thank you. God go bless you. Guy, you see anybody wey wear black wey pass here? No, I never see anybody like that o. I never see anybody like that o. My guy, no worry. Just tell us where e dey like this. Just tell us the truth. I go give you my wife. She get big yansh well well o. You go enjoy am. Photo. You serious? She get big yansh o. Figure eight. What? Na im be that. Chai! Photo. Dem say, "Ah, sorry o, sorry o." Chai! Chai! Where una come dey go na? You no come give me your wife number again na. How I wan take see your wife? Which wife? Abi man burst bottle for you? People like Desiani are very stupid and very foolish. Chai! Baba, na wetin the guy do me be that. Baba, why I come here be say I wan make you help me curse am. Make bad luck dey follow am till e die comot for this life. Well, I no get too much to talk. Consider it done. Chai! You see wetin your foolishness don cause you? The only way this your bad luck will end and end forever is for you to go and meet this guy that you offend, for him to forgive you. His name is Opigbo Bakiki. I don't know where he is currently, but you have to go and look for him. Okay, you say him name na Opigbo Bakiki. Opigbo Bakiki. Funke! I'll go look for am, sir. Fast. Thank you. You will end up in McDonald's. You went to prison for wristwatch and cup of tea. You still dey follow gambari for yard. Ha! You be mumu. Abi, I bin dey look for one guy. Him name na Opigbo Bakiki. Ah, na my guy be that na. Abi, I bin dey look for am o. Him house no far, him house dey front here. We just pray. Na Opigbo Bakiki wey you dey find be this one. Bros, abeg no vex, abeg no vex, forgive me. That thing wey happen that day no be my fault. Opigbo Bakiki wey you dey talk to here, you no dey hear wetin e dey talk o. He na blind, deaf and dumb. What? Wristwatch and cup of tea o. Funny people. But when I be know, I dey talk na, I dey hear na, wetin happen? Na last 2 days he go sleep with native doctor wife o. Na him the native doctor come curse am with blind, deaf and dumb. Chai! Funny people. Then tear gas am. Famished, hungry, sick. Chai! Our people are only qualified to guide pipeline. The people wey please wait there.